Nemo had a daughter. No, na kairetu. I know he will take courage. Mege kuhinya na tunashukuru Mungu. Na itaso kinyeka itado. So we want to give you some time to say something. Mwenye ugeka udo, and then I'll come back na also continue with the program. Tukina na program hii nguvu. Kuhinya. Wewe ni mzazi, wewe ni mshiriki, karibu. Karibu. Asante Pastor Woko kwa sababu ya nafasi hiyo. Nataka kuchukua fursa hii Ndenda kuweka nyaraka kuwashukuru nyote kumushokiria inyothe ngatho kwa sababu ya jinsi mmejitoa, ni tondu uria mweyutĩire, kwa sababu tangia Nimo alipotuacha kuma mahinda maria Nimo atutigire hamjatuachilia, mutire mwatutiganiria. Nimeshangaa, nindamaka maana nilikuwa nafikiri ni mimi nimehuzunika, tondu ndireciiragia ati ndina kieha, ni mimi nimelia, ati ni ndirite, na kumbe Nimo amefanya wengi wakalia, na nindona Nimo ni atumite andu aingi marire. Na ilifika wakati nikasikia niko chini zaidi on Saturday. Ni wakinyire handu muthenya wa Jumamothi ngĩigua ndĩthĩ muno Wakati alipasa mahinda maria athire, kati nilimtoa kwa gari, rĩrĩa ndamũrutire ngari tukiwa na madaktari, twĩ hamwe na madagĩtarĩ, nikasikia vile kwa baridi, ndaigua ũrĩa mũhehu, lakini dokta yake anakuja karibu ananiambia no mũirĩtu wake agoka hakuhĩ na akanjĩra Nimo wako sawa. Nimo e sawa. Na nataka tu kusema jambo moja. Ndenda tu kuga ũndũ ũmwe. In the book of Psalms 103, thĩinĩ wa Thaburi 103 and verse 2, na mũhari wa kerĩ, bless Lord, O my soul, and not forget all the benefit. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka tu kuambia kila mmoja ambaye ako mahali hapa, ndenda kwĩra mũndũ o wothe wĩ haha, kwa sababu nimeona karibu watu wote wanalia, nĩ tondũ ndona maithori kũrĩ andũ othe, mpaka nikaona sasa nitajitia nguvu. nginya nani ndaigua kwĩhe hinya. Hivyo ndivyo ilinifikia on Saturday. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wanginyĩrire Na Saturday. nikakumbuka Daudi akiongea maneno haya, Na ngarikana Daudi akĩaria icigo ici, hakuwa anaongelesha watu, ndaragĩria andũ, alikuwa anaongelesha moyo wake. aragĩria ngoro yake. Anaongelesha moyo wangu, Akĩaria ngoro yakwa, nikamwambia moyo wangu, na ningĩra ngoro yakwa jitie nguvu. wĩkĩre hinya. Na hivyo ndivyo nijitie nguvu. Na ũguo nĩguo ndĩkĩrĩte hinya. Naomba ya kwamba nawe jitie nguvu. Na nĩndakũhoya wĩkĩre Mpaka hinya tumalizie pale kaburini, nginya tũrĩkĩrĩrie harĩa irima-inĩ. tujitie nguvu. Twĩkĩre hinya. Zungumzia moyo wako. Arĩria ngoro yaku. Maana Daudi alibaki akaona ni kama kwamba amebaki peke yake. Tondũ Daudi akinyĩte akona te wiki. Na mimi nilifika mahali nikauliza Mungu, Na ningĩkinya handũ ngĩũria Ngai, nitaendelea na life namna gani? atĩ mũtũũrĩre wakwa ũgũkorwo hana atĩa? Huyu msichana alikuja wakati nikiwa na stress, Atĩ mwana ũyũ nĩagĩũkire rĩrĩa ndĩna meciria maingĩ, anani encourage, na akanjĩkĩra hinya. nasikia nikana kwamba nimesahau na kile kilinisumbua. Ngaigua ta ndariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa megũthĩnagia. Nakumbuka akianza mambo ya hii michezo ya kuact na nini, nakumbuka alipomalizia shule, mahinda marĩa anjire mĩthako ĩno, alikuwa ananiambia Daddy, ninaenda pale State House, kuna mahali walikuwa naenda kuanzia mahali pale, nimepelekwa kwingi. anjira ndenda gũthiĩ harĩa State House na kũndũ kũingĩ na kũingĩ. Na siku anapelekwa nikienda kutazama, ndiatwaragwo thiĩ lakini ngarore, alikuwa ananikuta kazini na nimechelewa. no kaa wĩra-inĩ akanjĩra Kufanya nini? ndacira ũgĩka atĩa? Si mara moja niliwacha kazi, hakuna mtu, ti mũthenya ũmwe ndatigire na wĩra na jirani niangalilie, na ngĩra njirani ndorera, namwambia kalia kwa pikipiki, ngamwĩra ikarĩra bikibiki ĩno, ninamkimbiza mpaka mahali anataka, ngamũteng'eria kũrĩa arenda gũthiĩ. maana niliona determination yake, nĩ tondũ ndonire ngoro yake kile amepoint hivi. kĩrĩa erekera. Wajua walimu walikaa kama simba. Wairimũ aikarĩra ta mũrũthi. Unajua simba akiona nyama pale, no menya mũrũthi ũngĩona nyama harĩa, hajui kama atakukanyanga, ndendaga kũmenyeka nĩ mũndũ ama ataacha ukiumia, kana egũtiga ũkĩũmĩra, lakini kile ameona no kĩrĩa ni acũthĩrĩirie lazima ashike. no nginya akĩnyite. Hivyo ndivyo my daughter alivyo. Ũguo nĩguo Nimo arahana. Na ninafurahi kwa sababu na nĩndĩra